សួស្តីប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សាកុំព្យូទ័រទាំងអស់គ្នានៅក្នុងមេរៀននេះផងដែរខ្ញុំចង់លើកនៅក្នុងកម្មវិធី Microsoft Excel ដើម្បីធ្វើការគណនានៅការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មសម្ភារៈមួយចង់សូមថ្លែងអំណរគុណដល់បងប្រុសដែលបាន comment និងការលើកទឹកចិត្តឲ្យខ្ញុំធ្វើជាវីដេអូបន្តនេះពីមុនមកខ្ញុំមានការរវល់ញឹកមិនបានធ្វើវីដេអូតបបងចឹងបងសូមនាំពរខ្ញុំយូរហើយចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបានតបនៅបងប្រុសម្នាក់ឈ្មោះថាធីមសុកលីដែលគាត់សំនាំពរយូរហើយខ្ញុំអត់មានពេលសម្រាប់ធ្វើការជូនឲ្យបងអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើជាតារាងមួយឬជាគម្រោងមួយដើម្បីឲ្យបងការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មសម្ភារៈចឹងនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មសម្ភារៈនេះផងដែរទី1មានការទិញចូលទី2មានការលក់ចេញអញ្ចឹងទី2មានការលក់ចេញទី3រកចំណេញទាំងការទិញចូលតើចំណាយអបប្រមាណតើការលក់ចេញចំណេញបានប្រមាណតើចំណេញសរុបមានប្រមាណអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះដូចជាទី1យើងត្រូវតែមានការលេខរៀងទី2នេះមានការឈ្មោះតំណែងហើយចំនួននៃការយើងត្រូវទិញចូលអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះដូចជា monitor យើងទិញចំនួន7តម្លៃវាមួយស្មើនឹង320ដុល្លារដើម្បីយើងរកសរុបនៅចំនួនទាំង7នេះបានយើងត្រូវតែគណនាជាមួយខ្ញុំដូចតទៅនេះបងប្អូនគ្រាន់តែវាយពាក្យស្មើបន្តមកចុចនៅលើចំនួនហើយគុណនឹងតម្លៃប៉ណ្ណឹងមកបងប្អូន enter ចឹង enter ហើយបងប្អូនselect ចុះមកខាងក្រោមនៅកន្លែងនេះផងដែរគឺបញ្ចុះតម្លៃគេហៅថា discount បញ្ចុះតម្លៃ 12% ដើម្បីយើងរកកន្លែងនេះមួយទៀតយើងមានការដកពន្ធដើម្បីនៅប្រទេសយើងមួយទាំងមូលនេះមានការបើយើងបើកអាជីវកម្មមួយមានការដកពន្ធប្រសិនមកយើងត្រូវតែការដកពន្ធបន្តិចបន្តួចដើម្បីនឹងការជួយនៅប្រទេសជាតិរបស់យើងដើម្បីរកការដកពន្ធនេះបានបងប្អូនវិភាគស្មើយកចំនួនសរុបនេះគុណកន្លែងបញ្ចុះតម្លៃគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងបងប្អូន enter អញ្ចឹងយើងឃើញហើយគ្រាន់តែបងប្អូនទាញចុះមកខាងក្រោមកមកចំណុចមួយទៀតចំណាយទិញចូលពិតប្រកបការចំណាយទិញចូលពិតប្រកបនេះសូមបញ្ជាក់បងប្អូនថាមិនមែនកន្លែងសរុបនេះទេដែលយើងត្រូវចំណាយនោះគឺយើងមានការដកពន្ធផងឲ្យផងអញ្ចឹងយើងមានការដើម្បីចំណាយទិញចូលពិតប្រកបបងប្អូនចុចស្មើមកហើយចុចសរុបដកពន្ធគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងទៅបងប្អូន enter មកហ្នឹងយើងរកចំណាយនេះចំណាយទិញចូលពិតប្រកបឃើញហើយអញ្ចឹងការចំណាយទិញចូលពិតប្រកបនោះទាំង7នេះទាំងចំនួន7នេះយើងឃើញ1971ដុល្លារចិត្ត2កាក់អញ្ចឹងមកអញ្ចឹងនេះយើងរកទិញចូលរួចហើយអញ្ចឹងយើងបងប្អូនអស់មកខាងក្រោមនេះយើងធ្វើកណនាការលក់ចេញចឹងការលក់ចេញរបស់យើងនេះក៏ដូចគ្នាដែរធ្វើដូចតែខាងលើមិញចឹងបងប្អូននេះគឺជាចំនួនការលក់ចេញអញ្ចឹងយើងវាពាក្យស្មើយើងយកចំនួនគុណនឹងតម្លៃសំទោសចំនួនគុណនឹងតម្លៃដូចតាមមិញចុចខុសអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងទៅយើង enter មកគឺវារួចជាស្រេចបងប្អូន select ដូចមិញមកហើយនៅកន្លែងដកពន្ធហ្នឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺសម្រាប់ការដកពន្ធដោយសារយើងបើកអាជីវកម្មមួយរដ្ឋាភិបាលឲ្យការដកពន្ធដើម្បីនឹងការ
chui nơi bởi tế chiệt dương chẳng dương sma mó ca đọc bốn rồi bia rô ca đọc bốn dương vi bị sma vòng ôn trọt đời cả lãnh xã rõp cùn nâng bình cho đầm lầy hỏi vòng ôn in thơ mó hỏi sẽ lại cho một hàng cổ tiền chẳng cả lãnh chẩm nay lụ chênh bật bọc cọt ní phơ đuôi tật hàng lơ mình chẳng bông bông chạy smile máu hỏi chạy cái lạnh xả rót bò cần lạnh độ buồn đi hỏi inter màu ok sẽ lại một hàng caro máu chẳng dừng rồi tình chỗ đừng lụa tranh khơi hỏi ở vậy đây dừng sầm khăn to từ tiền nút dừng rồi cái lạnh chậm nành chẳng cái lạnh xả chấm nay ní bông ôn cái này ní dừng rọc xả rọc tình chỗ xả rọc lụt chân ta xả rọc lụt chỗ ở tình chỗ xả rọc lụt chân ní nơi cái này nà ní cứ nơi cái này xả rọc cái này ní bông ôn cái này ní dừng do xả rọc tháng pi nâng do màu đặt chết khnề máu hai bông ôn phơ ca kẹt nì đam bay rọc để chấm nay khơi trong bông ôn sma bông bông dô cả lãnh xã rộp lụt chân ní đọ nâng xã rộp tình chồn hơi in thờ xôm bình chạc cả lãnh bông bông ní thà bờ bờ sân bao vi minh ca khát vi chân chia vùng của chót rứ chân chia sở nhà của hòm và cả lãnh nà chùm nánh vi chân tình lấy thòm đà anh chẳng bông bông mơ thà hai đạo vấy bán chỉ khát hãy đối với bạn chỉ khát bông ôn xong từ mơ nơi tình này cả lãnh dân ca lụ chánh nâng lụ chồ ở tên chồ chẳng bông ôn mơ cả lãnh này chẳng cả lãnh này mình ca chùm nuôn bàm pi bàm pi đọc bê dân tên chồ bàm pi đọc bê ca lụ chánh nơi cả lãnh này bàn tập bàm chẳng mình này tha dân lụ mình toàn ở tê mình này tha dân lụ mình toàn ở cứ khát nơi xó bì tiệt chẳng bông bông hai chị vô lấy hai cái lãnh này cả đọc bốn này cứ đuôi khía phòng đáy bông bông còn đọc vì bị sma dọc đồng lại xả rớp côn côn nắng bần chót đồng lại hơi in thờ cái lãnh này chắc bông bông tin về sở lọc kháng cơ đầu ở bây đây dơ xâm khăn nối dân rộp xâm khai tên hình tích xin tốt cái lãnh chấm nén bật bọc cát ta chấm nén bật bọc cát dưỡng thừa mạch từ đam bay rau chấm nén bán bông bông cô đơn là vài bị sma nè cái lạnh xả rập lụ chân hơi bột bột nắng xả rập chẳng dân khơi chấm nén như bao giờ dân do xả rập lụ chân bột chấm môi xả rập đại dương tha chấm nén mình nè in thơ máu cứ đọc khơi nha nè chân dân ban chùm đánh ban mà bọn đọc rìa lại cho bông bông sẽ lệch màu nơi khăn ông khăn krom đi phong đá bông bông nằm bây ca kẹn nía bông bông vì bị thả ni sợ rọp tàng ọ mình này thả sợ rọp tàng ọ bông bông vài bị sma vài bị thả xăm xăm nâng ao dùm nơi thả xâm rắp bốc tên ở nơi đang ở xâm rạp tay tu lê tê chẳng bông ôn sẽ lại lơ vi máu hỏi bật một cái chó inter còn ở khát bê dưới bông ôn con để dương do màu màu lại ní cho vì ô màu khăn này là hồn máu cứ rủi chí xa dây chẳng dương rộp bàn khơi ở hầy tăng ca sở rộp tăng ca tình chỗ sở rộp tăng ca lụ tránh hơi nâng bạc chậm nánh dương rau khơi nhỏ hài hình chẳng ở đây đại dương xâm khăn nô tiết bông ôn ạc vọt tớ bật xâm miên ca chùm ngọt rư nơi cả lãnh nam mối bông ôn bị nơi comment nơi kháng krom video ní đã bày khuyên chị ca lầm o nơi mê riêng krom tiết hơi xâm ô côn đại bông ôn đại ban lực tập chất bọc nhóm văn thư video ní văn tòm tòm xong ở cùng.
xem complex chat subscribe đam mê từ từ nơi video mới mới đẹp nhom hot mình to